Kenapa pilihnya harus Snomex? Nah, ini biar tak jelaskan ya. Kenapa Snomex obat untuk senot harus pakai ini? Nah, ini cara pengobatannya. Selain dari kemudahan karena ini botolnya pakai botol pipet, pemakaiannya cuma 2 atau 3 tetes di pagi atau sore hari. Bisa langsung ke paruh atau ini kalau ke paruh ini pakai pipet ini. Kalau misal mau ke air minum juga boleh ya. Ini untuk muka bengkak, senot ataupun hidung berlendir, flu, batuk, cekreh ini bisa pakai Snomex. Jadi gejala-gejala sakit pernapasan ataupun nanti senot itu bisa pakai ini ya, pakai Snomex ini. Untuk pembelian harganya juga ekonomis. Langsung cek di keranjang kiri bawah aja.